Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpachiriklo, kardom. Nongnam chethangklong Karbi lun amarjan along cheparjan dun theknei abangphu abangphi atum, akehaipi Mirbin Teronpi lapen ke akehai Jogot Pator alanglitum non Karbi lun amarjan kimi along cheparjan pon-ikji do. Labangso lun amarjan amen lake Nang Vangji pu. Royal chiklo ke chonghong un-elo, o kanghon nangphansi ne singve doverlo. Nang vangji, vangji, vangveji pu alam. Ari nang pen ne kaprek ason, nangji nang kanghon, hirthi ma kang. Labangso alunjir kelun alunsepi amen lake nongnam chethangklong Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepi, lunsepi Nirmalin Kramsapi. Labangso alunjir lyrics ketok lapen ke tune kepi abangphu lake nongnam chethangklong Karbi alunjir ketok theknei abangphu akehai Ekon Timung. Music director abangphu lake akehai Trijit Basumatary. Labangso lun amarjan along makeup artist lapen ke direction kethan abangphu lake nongnam chethangklong makeup artist abangphu akehai Chingbai Rongpi. Direction of photography lapen ke editing abangphu lake akehai Jonasing Rongphar. Labangso lun amarjan producer abangphi lake akehaipi Moina Terangpi. Labangso lun amarjan lang-ik mepikji lapen ke alunjir sitame arju mepik. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lun amarjan Nokcham Langso Pictures YouTube channel along lang pon-ik long daprangpo. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak video kelang pon-ik longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo. Lapen ke nanglitum pini avideo kelang pen asabak ning kachingsam do pulote comments along tok pon-ikra, pachini pon-ik tha. Kardom.